Парти Иугонд Уӕрӕсе ӕххӕст кӕны проект Народный контроль, зӕгъгӕ. Йӕ хӕс у товартӕ ӕмӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадмӕ кӕсын, стӕй нӕ бӕстӕйы нырыккон продукци фылдӕр уагъд куыд цӕуа, уымӕн ӕххуыс кӕнын. Проектмӕ гӕсгӕ ма партийы уӕнгтӕ кӕсынц хостӕ, артаг ӕмӕ ӕндӕр продукцийы ӕргътӕм, алыхуызон организацитӕ сӕ куыст куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Абон та проекты фӕлгӕты уыдысты Дигорайы районы центрон рынчындоны. Уым ӕркастысты медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад, стӕй кусӕндоны уавӕрмӕ. Нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ дӕр араст семӕ ӕмӕ нын бацӕттӕ кодта нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Партийы минӕвӕрттӕ лӕмбынӕг ӕркастысты рынчындоны сывӕллӕтты хайад цы уавӕры ис, уымӕ. Хӕрзӕрӕджы дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Фӕлӕ, хъыгагӕн, куыстытӕ ранӕй-рӕтты куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ сӕххӕст кодтой. Проекты архайджытӕ ӕркастысты палатӕтӕм, сӕ цӕст ӕрдардтой хинайӕн уат ӕмӕ сывӕллӕтты хъазӕн фӕзмӕ дӕр. Уыимӕ ма сбӕрӕг кодтой, рынчындоны хӕрӕндоны куыст ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт у ӕви нӕ, уый. Куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй раздӕримӕ абаргӕйӕ хайады уавӕр фӕхуыздӕр, фӕлӕ ма дзы ис фиппаинӕгтӕ дӕр. Не так давно здесь были, была группа. Хӕрзӕрӕджы рынчындон бабӕрӕг кодта депутатты къорд. Бирӕ фиппаинӕгтӕ сӕм разынд, рынчындон цы уавӕры ис, уымӕ гӕсгӕ. Уый хынцгӕйӕ мах сфӕнд кодтам абон нӕхи цӕстӕй фенын, хъуыддагыл исты куыст цӕуы ӕви нӕ, уый. Ӕнӕмӕнг хуыздӕрырдӕм раивта, кӕмдӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ баххӕст кодтой, кӕмдӕр сӕм ног кусӕнгӕрзтӕ фӕзынд. Ӕркастыстӕм рынчындоны хӕрӕндоны уавӕрмӕ дӕр. Партийы минӕвӕрттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй хӕрӕндоны хойраг дарынц ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ сӕм фарстатӕ дӕр бирӕ баззад. Уыимӕ ма хъазӕн уаты нӕй ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитой, уымӕн. Хайады палатӕтӕ бындурон цалцӕггонд рагӕй нӕ уыдысты, фӕлӕ сты сыгъдӕг. Ифтонг сты ног хуыссӕнгӕрзтӕ ӕмӕ гобӕттӕй. Ӕдӕппӕтӕй хайады ис фараст бынаты. Кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй стыр къуылымпыдзинӕдтӕ не ййафынц. Нӕуӕг хецау нӕ отделенийӕн берӕ хуарз гъуддӕгтӕ бакодта фӕстаг рӕстӕгмӕ. Кодта сувӕллӕнттӕн, цӕмӕй ами игъӕлдзӕгдӕр уа, уӕхӕн дзаумӕттӕ нин скодта, телевизор, гъазӕнтӕ. Мадтӕлтӕн сувӕллӕнттӕ до года ка нцӕ, уонӕн смесь-тӕ выделять кӕнуй нӕ хецау. Мадтӕлтӕн цӕмӕй сӕ сувӕллӕнтти хӕццӕ ами ӕнцондӕр уа изайун, уой туххӕй нӕмӕ ес гъар дон, ванна, телевизор сувӕллӕнттӕн цӕмӕй игъӕлдзӕгдӕр уа, микроволновые печи для разогрева питания детям до года. Ес нӕмӕ нӕ хецау нин балхӕдта нӕуӕг мебель. Логъуз уавӕри нин адтӕнцӕ, нур нӕмӕ уӕхӕн проблемӕ нӕбал ес. Партийы уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй хайады хинайӕн уаты уавӕр зынгӕ фӕхуыздӕр. Абон цы фиппаинӕгтӕ ссардтой, уыдоны тыххӕй фехъусын кӕндзысты рынчындоны хицауадӕн.